Children, don't tell lie to your mommy. Ɖeviwo ƒe tsɔmenyuie ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔmenyuie ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ŋdi ga 10 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo taʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔmenyuie ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them that truth. If you tell them that truth, they will love you more and more. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Qu'ils soient noirs ou blancs, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Qu'ils soient gros ou maigres, ne les empêchez pas. Qu'ils soient riches ou pauvres, ne les repoussez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Nous sommes à l'heure de l'émission L'heure de l'enfant épanoui sur la FM 101.1 Radio Horizon. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue. Blessing Sonia Florent Kodjoche et les amis de l'église de la Grande Commission Internationale Togo, Temple Jérusalem d'Assomé. Nous sommes au studio de Radio Horizon, la voix du Dieu, pour l'émission L'heure de l'enfant épanoui. C'est tout un plaisir pour nous. Nous allons débuter par une prière d'ouverture et d'avant nous allons demander aux enfants de se faire constater. Nous allons savoir si vraiment les enfants sont au milieu de nous. Les amis de l'église de la Grande Commission Internationale Togo, Temple Jérusalem d'Assomé. Mile mía domea? Awe zɔn lo. Kɔnyɔe ɖia? Dzilawo fua? Ok, ils nous viennent d'Assomé, bien sûr, CDE Jérusalem TG 602. Míado gbe ɖa ne míadze wɔna gɔme. Todzinɔlawo, mía nɔviwo so Asɔme be hame míyɔna be Église de la Grande Commission. Woawo ye le mía dome, woabe centre tɔ Jérusalem TG 602. Mía ado gbe ɖa ne míadze wɔna gɔme. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía dada ɖeka. Mía míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, mída akpe na wò be gakplo mí va ŋdi ya. Na be nu sia nu si ke míawɔ le ɣea la kɔ wò ŋkɔ dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. C'est magnifique. C'est vraiment magnifique. Bonjour à Florent, bonjour à tous les auditeurs, bonjour à ceux qui sont à la maison, les dirigeants de l'église de la Grande Commission et les responsables, les leaders du CDE Jérusalem TG 602. Si vous êtes à l'écoute, coucou spécial à vous. Et voilà, nous avons débuté ainsi cette émission L'heure de l'enfant épanoui. Nous allons demander à ce qu'on écoute la belle voix des amis ou bien le tempo de nos frères qui nous viennent de l'église de la Grande Commission et précisément du CDE Jérusalem. Ne míasɔ dzesi mía nɔviwo so CDE Jérusalem da sɔ mia miatɔ mi dzesiwo nyuie ɖe alo. Ah, todzinɔlɔ, ezã ɖe ya wole dza ɖe wo ɖokui fiɔ mí míagba adzesiwo tɔxɛ ɖe wo havivi ɖe le woasiwo be yewoadzi na mí. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na wo wone dzi havivia na mí lo. Nous sommes les enfants du CDE Jérusalem. Trigo. Nous sommes les enfants du CDE Jérusalem. Numéro TG 602. Nous sommes les enfants du CDE Jérusalem. Numéro TG 602. Si tu viens, si tu viens, ça nous c'est le respect. Si tu viens, ça nous c'est l'obéissance. Si tu viens, ça nous c'est l'adoration de Dieu. Numéro TG 602. Si tu viens, si tu viens, ça nous c'est le respect. Si tu viens, ça nous c'est l'obéissance. Si tu viens, ça nous c'est l'adoration de Dieu. Numéro TG 602. Un bravo. Merci beaucoup. Les amis du CDE Jérusalem TG 602, vous êtes comme ça, n'est-ce pas? Oui. Mi le leke alo? Ah, edzɔ dzi nam kaka. Akpe na mi loo. Ah, mía adzesi mi tɔxɛ ɖe míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi Esther. Esther le mía domea? Esther le mía dome alo? O, ah, mía fofo ye loo. Me mía nɔvi Esther yo, mía fofo le ko yɔna o. Eli. Eli, aha, ok, mísɔ mɔnukpɔkpɔ na mía fofo Eli. Ele dza ɖe CDE Jérusalem TG 602 fiɔ mi nyuie ɖe. Mía sɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ. Mi sɔ mi kura nɛ vɔa. Aha. Je Egbea le gbɔ. Je m'appelle Anagban Eli. Je vais vous présenter mon centre. Le Centre de développement des enfants Jérusalem est un projet né du partenariat entre l'Église de la Grande Commission internationale Togo, Temple Jérusalem d'Assomé et Compassion internationale Togo. Il est administré par cinq animateurs dont M. Sronipa Kominomessi, le coordinateur qui travaille avec des volontaires enseignants et cuisiniers. Les animateurs sont supervisés par un comité de gestion, le CPC. Au CDE Jérusalem, notre devise est Amour, tiré de Jean 15, verset 12. Rigueur, tiré de Proverbe 22, verset 6. Discipline, tiré de Proverbe 1, verset 7. Le centre a vu le jour le 1er mars 2014 et compte aujourd'hui 284 enfants, dont 252 du programme CGSP et 32 du programme Survie. Le CDE Jérusalem est situé à Assomé, dans le quartier Abouta, dans le vent, face au terrain du village d'Assomé. Sur la route d'Avier-Corvier au sud-ouest et à 11 km de la ville de Tsévié. Les rayons du centre couvrent les quartiers suivants. Essin, APM, Poroave, Dekpo qui est le quartier royal, Agbedevi Kopé, Kouvé, Avukopé et Abouta qui abrite le CDE. Le CDE Jérusalem donne aux enfants une formation holistique dans les domaines suivants. Domaine cognitif, domaine socio-émotionnel, domaine spirituel, domaine physique. Voici l'adresse de mon centre. Pour toute personne ayant la bonne volonté de nous aider ou de tisser des relations stratégiques avec nous, contactez le 00228 99 65 12 03 ou 98 99 18 77 20 ou encore 98 65 87 85 ou encore 98 41 07 81. Je vous remercie. Asikpe, asikpe, asikpe. Eliewe, eliewe, eliewe. Wow! Ok, mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi gba do he do gbe tɔxɛ ɖe na miabe kplɔlawo mi do gbe tɔxɛ ɖe na coordinateur monsieur Sronipa alo mi wɔ kuku spécial na monsieur Sronipa ne le to dzia mi kɔ alɔ yi dzi ne Radio Horizon eyɔ edo gbe tɔxɛ ɖe ɖo ɖe ne le to dzia ne xɔ miabe egbe do na amewo mi wɔ kuku spécial na santé mi wɔ kuku spécial na assistant mi wɔ kuku spécial na ame keke o comptable ahan ega ne va ega ne va ahan donc o kpɔ le ke mi kɔ gbe yi dzia ah wo ŋutɔ ase gɔme zi ɖeka donc ega ne nɔ sugbɔn mi mɔ kuku spécial na ame kewo ɖana nua ne mi le ɖa nua enua ne nɔnɔ ho ezozo gamea ne mi ɖuia ne ehua ne sra le lãme na mi nyuie ɖe akpe na mi miawoe le dɔ dzi ahan tsitsawo miawoe le dɔ dzi kaka miawoe le fiɔ nu ɖeviwo wonyana nu ŋutɔ igba constate woabe nunyanya fifia akpe na mi kaka mia ava kpe mi tɔxɛ ɖe spécialement ne miava prochainement ne mi gba gbɔna kpoa miabe kplɔlawo ne kplɔ mi do ne mi wo ne va lo miagblɔe na wo ne va ne wova aseŋu vivi ɖe le mi le dzaka mi sia ok mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi gba do gbe mi de akpe na miabe tɔntɔn ku tata ko kplɔ mi va mawu ne yrɔ gbogbo ɖe lo bena ne biabia va le lɔ mi kaka ne zɔa va lɔ mi sugbɔe la te va lɔ atsã lo ahan ok mi nya nu ke mi dza wa mi dza fiɔ mi ɖe ne mu fiɔ mi nua mi ma ŋlɔ be o ne mi le ne mia ŋutɔ mianɔ kpɔ gamea ne va ɖo ga ɖe me kpoa mi la wɔe lo ma fiɔ mi un banc spécial ɖe mianɔ wa lo mi nya un banc fanta oh mi nya un banc fanta o ah mi nɔ te ma wɔe ne miakpɔ lo un banc fanta pof glu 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 donc mi hu fanta ye mi akɔe ɖo nu me ne mi va le wɔ biabia na ame ke ɖo biabia ŋuti nyuie ɖe miaƒo un banc fanta ne un banc fanta kpɔ miaƒe kpa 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 pof glu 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 miatrɔe ɖo nu me na mia mi sia ok mi wɔ ɖeka na ma kpɔ un banc fanta pof miagba wɔ un banc fanta pof pofa efia be mi hui ye ŋua kɔa. Ok, miawɔ un banc fanta na monsieur Sonipa miakpɔ. Un banc fanta. Oh! Ok, miasɔ mɔnukpɔkpɔ na fanfare be ne va dzi ha tɔxɛ ɖe na mi lo. Radio Horizon, la voix du Zion, en direct de l'émission L'heure de l'enfant épanoui avec les amis de l'église de la Grande Commission internationale Togo, Temple Jérusalem d'Assomé, CDE Jérusalem TG 602. Ne mi be TG 602 kpoa todzinɔlɔ nya be miso Asɔme. Egbea le mia gbɔ lo. Wow! Zibie o! Zibie o! Azibi na zibi. Azibi na zibi. Zibi na zibi na zibi. Aha, oyra mi lo. Mikpɔ ɖe ke munya miawoe doa. O, munya miawoe doa nyuie ɖe ŋutɔ. Miawoe asɔ mia zibiewo dzɔna dzi na mia lo. Aha. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka. Mía nɔvi ɖeka ya mi le dza yɔe ne ba agblɔ Biblia ŋutinya tɔxɛ ɖe na mí. Mía nɔvi Celine ele xɔa mea? Ɛɛ. Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na Celine ne va gblɔ histoire biblique tɔxɛ ɖe na mí lo. Míanɔ to dzi emegbea mí dza va wɔ biabia lo. Aha. Woyɔnam be Dɔƒenyo Selina. Medi magblɔ Biblia ƒe ŋutinya nɛ mi. Ŋutinya eku ɖe Samaria nyɔnu ɖe la ŋuti. Gbe ɖeka la, eva va eme be Yesu gba kple eƒe nusrɔ̃lawo woyi Samaria du la me si nye Sixar la me. Yesu eŋuti kɔ nɛ ke nɔe le Yakob be vudo la to hele ɖiɖi le eme. Yesu ƒe nusrɔ̃lawo yi ɖe dua me yina nu ƒle ge. Samaria nyɔnu ɖe la va vudo la to gbɔnɔ tsi ku ge eye Yesu biae bena le nae tsi sia yeano. Ye nyɔnu la ɖo eŋuti bena, Leke ewò Yudatɔ nèva le tsi biama Samariatɔ? Ye Yesu ɖo eŋu nɛ be, Ne ɖee nènya Mawu ƒe nana alo ɖee nènya ame si ŋkume le tsi sia biama, ke wò boŋue la biae tsi sia be na yeano. Ye nyɔnu la ɖo eŋuti nɛ be, Vudoa me globo, eye tsikunu hã mele asiwò o. Leke le wɔ ge le le anam tsi sia? Alo ɖee le seŋu mía fofo Yakob si ke gblẽ vudo sia ɖe ne mía? Ye Yesu ɖo eŋu nɛ be, Ame sia ame si akpɔtɔ aganɔ tsi sia nu la, tsikɔ aganɔ ewum, ke etsi si enye manɛ la, atrɔ zu etsi yayra le eƒe ƒudo me ɖaa. Ye nyɔnu la ɖo eŋuti na Yesu be, Nam etsi sia, ye mano. Ye Yesu ɖo eŋu nɛ be, Yi ɖayɔ srɔ̃wò vɛ. Ye nyɔnu la gblɔ be, Esrɔ̃ mele ye si o. Ye Yesu gblɔe be, Le to nyateƒe le esia me, ŋutsu ame atɔ̃ si ke le ɖe va yia, menye srɔ̃wòe o, eye ame adelia gbɔ si ke le gbɔa hã la, ye hã menye srɔ̃wòe o. Ye nyɔnu la ɖo eŋuti nɛ be, Menyae be nyagblɔɖi ɖe le nye tsã to sia dzi ko míedona gbe ɖa le tsã. Fifia miegblɔ be Yerusalem woava do gbe ɖa le. Ye Yesu gblɔ nɛ bena, Míawo míedona gbe ɖa le nu si míenya, eye míedona gbe ɖa le gbɔgbɔ me, ke gbɔgbɔmegbedodoɖawo ye Mawu dina. Ne gava ta, ne meganye Yerusalem woagado gbe ɖa loo alo to sia dzi agado gbe ɖa lea, ye nyɔnu la, ye Yesu be nusrɔ̃lawo va, ye wɔ mo ya na wo be Yesu le nu ƒom kpakple nyɔnu aɖe, ye nyɔnua tsɔ eƒe tsikunuwo da ɖe vudo la to hedze ɣlidodo heyi dua me be yi kpɔ ame ɖe si gblɔ nu siwo katã yewɔ kpɔ va yi ne yi ɖa, alo menye Mesia la ya, alo menye Kristo ɖa ya. Ye dze ɣlidodo ye amewo va Yesu yɔ dɔ na amewo ke fia nu amewo nɔ woa gbɔ ŋkeke ame eve sɔŋ. Amen. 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 Mise Biblia ŋutinya. Est-ce que nous avons écouté l'histoire biblique? Oui. Ah. Les élèves sont ici, non? Oui. Il y a les élèves, n'est-ce pas? Oui. Les élèves sont présents au studio de Radio Horizon. Nous allons continuer par parler quelle langue ça? C'est le français, n'est-ce pas? Oui. Ok, naturellement, on va parler le français, n'est-ce pas? Ok. Merci à notre sœur Céline. Céline nous a raconté une histoire biblique, n'est-ce pas? Oui. Est-ce que vous avez bien écouté? Oui. Mise Biblia ŋutinya nyuie ɖea? Ok, ne mise Biblia ŋutinya nyuie ɖea ɖe, ame kae nyi actrice principale a? Mais qui est l'actrice principale de cette histoire biblique? Moi, je vais vous poser ma question d'abord avant que vous ne tiriez vos leçons. Qui est l'actrice principale? C'est la femme samaritaine. La femme? Samaritaine. Ah, ah, accord français, on a connu. La femme samaritaine, c'est la Samaritaine. Ok, la Samaritaine, elle n'a pas été seule, puisqu'il y a une conversation, il y a eu un dialogue, n'est-ce pas? Oui. Mi wɔ dialogue le sixième alo? Ah, dialogue ke mi wɔ le sixième anglais mais mi wɔ le. Ah, eya histoire biblique ya français yo do voa dialogue ele amia me ve dome. Bon, le dialogue était entre qui et qui? Le dialogue était entre qui et qui? Je vais voir celui qui n'a pas levé le doigt, c'est lui que je vais désigner. Donc tout le monde a baissé le doigt, les doigts, c'est ça, non? Ok, mais quelques pompons, on le pompo ça. Il y a someone papa na nous Eli. Aha. Yesu kple. Jésus et la Samaritaine. Ah, wobe dialogue c'est entre Jésus et la Samaritaine. Ok, mi kpɔ ke conversation yia. Nous parlons avec conversation. Qu'est-ce qu'on appelle conversation? Mais quoi le collège avec quoi si dit pas? Américain le collège eh ne mi blema. Ami ame ve, ami ame tɔn, ami ame ne. C'est quoi une conversation? Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na nyɔnu alo nusu. Nusua? Nusu kɔ? Oh, on va s'adapter pour Polo. La conversation, c'est le fait de discuter. Ah ah. C'est le fait de discuter, c'est le fait de communiquer, c'est le fait de causer, de parler. C'est une conversation. Mi les questions, mi les glogna. Allô? Ok, c'est le fait de discuter. C'est bon. Oyiro gbogbo de. Ah, donc, ah, équipe a e compter de di alo, e kare di on be sadate la glonya ya. Yo nya be réponse ya sadate pe la ne. Ok, oyira mi lo. Ah ah, fifia mi se. Eh, Yesu kple Samaria nyɔnua ŋutinya alo. Quelle leçon avez-vous tiré de cette histoire biblique qui est une conversation entre Jésus et la Samaritaine? Quelle leçon avez-vous tiré? Woyɔnam be Tekpi Abraesa. Nusɔsrɔ̃ yi ke mesrɔ̃ tso ŋuti ya mee nye bena togbɔ bena Yesu nya Yehowa be ŋuti ya vɔa, megblɔe le amewo dome. Ekpɔ yi ɖeka ye gblɔe nɛ. Ta mía dometɔ ɖe sia ɖe ne mi se mía nɔvi ɖe be ŋuti ya alo yi be nya ɖea, míayɔ yi ɖeka míagblɔe nɛ lo. Amen. Ah. Wobe Yesu abe mva ƒoa mva kpa bobo ɖe Samaria nyɔnua ta o alo? Eyɔe ɖeka zã ebe gblɔ nya nɛa? Ah bon. Donc vous voulez qu'on vous reproche comment? Comment? Seul, comme une causerie et bien entendu peut-être dans un coin. Vous seul quoi, n'est-ce pas? Oui. Ok, ye dzɔna dzi na mia. Bon, no da pa no gblɔe le dutoƒoa, mu dzɔna dzi na mi o. No gblɔe le dutoƒoa, c'est quoi? Nke be nyi nɔ? Nke be nyi nɔ? Oui. La honte. Ah ah. Donc c'est une honte. Vous avez honte quand on crie sur vous. Oui. Ah, to dzi nɔlɔ saison lo. Wobe ne mi le dza gblɔ nya na yoa, miawɔ si leke Yesu wa. Eyɔ Samaria nyɔnua, ebe ƒo nuƒo nɛ ble. Oh, egblɔ ebe ŋutinya nɛ. Il a fait quoi? Il a son histoire. Mais comment appelle-t-on celui qui dit quelque chose qui s'est passé déjà? Et nous, que la va ce qui va se passer demain, on dit, on appelle ça comment? On dit que la personne a fait quoi? Ce qui va se passer demain, c'est la prophétie. C'est la prophétie. La prophétie, tiens, et il y a nous qui va y sauver, tiens. Ah, oh, je veux que vous reveniez à l'école. Mais à nos classes, mais bien. Évadez-vous, allez en classe. Vous êtes au collège et spécialement et précisément avec le professeur de français. Miaku miabe professeur de français le classe me egbea. Ɛhɛn ne enu ke ye la dzɔ esɔ ya me le gblɔ egbea ɖe efiɔ be wɔ nu ke hɔn. Qu'est-ce que la personne fait là? La personne est en train de pré quelque chose. Pré quelque chose. Hey, ne mi gblɔ présenter ne mu le mia, mi mu le dza to le studio ya me o. Pré quoi? Prédit. Pré. Dit. C'est pas bien dit. Pré. C'est un verbe. Prédite. Non, c'est un verbe. C'est un verbe. Prédire. Très bien. Zibio. Zibio. Azibina zibi. Zibina zibina zibi. Prédire. Ifia ne enya nyi esɔ be nya. Ya mia le gblɔ egbea le ko yɔ ne yɔ. Esɔ ke va yi alo. Esɔ ke gbɔna ye nyi prédire. Esɔ ke va ya ɖe. Miasɔ ɖo entre parenthèses ah. Ok, ne ma va gblɔe na mia mia keke mia dzɔ ne nenam o 500 500 keŋgbe ma gblɔe na mi. Ne mi kpã, ne mi dzɔ miabe gawo vɔa, ne ma na mi réponse a. Alo ne todzinɔlawo be yewoakpe ɖe mia ŋutia, ne woyɔ kpɔ ne na mi réponse a. Kpom nene wa. Mi dza dzɔ 500 500 keŋ gbɔ la to le studio me. Mi se nya? Ok, leçon tirée maintenant. Ame ɖeka gblɔ nya ɖeka alo? Ok. Woyɔnam be Suetɔ Abra Angèle. Nusɔsrɔ̃ yi ke mesrɔ̃ tso ŋutinya mee nye bena eyi nyɔnua kpɔ Yesua eva ɖi ɖase. Amewo va eye Yesu yɔ dɔ na amewo. Medi be mato ya dzi makɔ ƒo nu nɔ to dzi nɔlawo bena ne wose Mawu ƒe ŋutinya ɖea, ne wokɔ ɖi ɖase. Amen. Aha. Wò ŋutɔ le asɔ ana ɖokuiwò leçon asrɔ̃ nu so eme bena ne Mawu wɔ ŋɖe na amea ɖe be ɖina ɖase ye loo. Ne Mawu wɔ ŋɖe na wòa, wòɖo la gblɔe na amewo ne se bena ee Mawu wɔ nyuie nam loo, miva kpɔ ɖa. Mawu gawɔ ɖe loo, eɖe gadzɔ loo. C'est ça, il faut témoigner avec quoi? Action de grâce wotsɔ nɔna anyi alo mi la ɖi ɖase adzi ha kafu Mawu awɔ nukɔ awɔ vɔsa tɔe. Ok, mi se loo, akpe loo. Leçon tirée bu gbalẽa? Nu ka ŋuti leçon tirée bu ɖe kpe ma na nyo? Moi je vais forcer quelqu'un à tirer une leçon. C'est quoi même? Encore. Ok, ba wɔ faveur na mia? Ok, merci beaucoup. Mi le gentil ŋutɔ loo. Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔviwo. Mi la gba dzi ha kudo míaƒe nu propre puisque miaƒe gbewo ame le se ele vivi na. Míadzi ha vivi ɖeka alo mi ŋgba dzi o. Ok, míadzi ha vivi ɖeka. Vɔ nye ŋutɔ makpa ha na mia? Ee, makpa ha na mia? Oh, mia ŋutɔ mi dzi ha ne miadzi. Ok, moi je continue en attendant que vous nous donniez une belle chanson et je profite de l'occasion pour souhaiter un bon samedi, un bon week-end à tous les pasteurs qui sont à l'écoute de cette émission L'heure de l'enfant épanoui et un bon week-end au pasteur Lamadokou Fabien de l'église des Assemblées de Dieu Temple Jérusalem Tchévier 1. S'il est à l'écoute, bonjour et bien de choses à la famille. Bien de choses également à votre pasteur qui nous écoute depuis Assommé. Il s'appelle le pasteur Pasteur Gbessa. Ne mi le to di ami okuku spécial na mi. Eh, bon week-end na mi lo. Mia ase eha vivi so mia gbɔ alo. Ok. Yesue nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo die. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo dzi. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo dzi. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo. Eɖo fafa, eɖo fafa le ɖeviwo dzi. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo dzi. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo dzi. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo. Eɖo fafa, eɖo fafa le ɖeviwo dzi. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo dzi. Ne mi xɔe se bena Yesu ye nyi ati gã lolo goɖo. Ke ye na ye mi le fafa gɔmea. Leke ŋuti mi le dzi ha sie mi le dza dan lɔ̃vi ɖe nene o. Alo xɔa me le fa do mi ya. O, mi ɖe kuku na tonton Florent do e, nua ezo, ezo gamea, exɔa me la xɔ zo nyuie ɖe gamea ne wo, wo le dza de kpoa, wo la te dzi ha nyuie ɖe be la nɔ shosho. Alo, yɔ etume be, be ha ye ŋua alo, menye ye wo, wo zina tumea. Etume, etume, ewa, ewa, etume, etume, ewa. Ye mi le dzi ha kɔ ɖɔ nenea. Nye mu se, mi, eha ke mi dza nya, nye se nya ɖe kpo. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo dzi. Yesu ye nye atiga lolo. Yesu ye nye atiga lolo. Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa le ɖeviwo dzi. Eɖo fafa. Eɖo fafa. Oh, Yesu ye nye atiga lolo ɖo fafa ne ɖeviwo. Très bien, yɔ yɔ fifi Florent Kono ya be yɔ fifi mi gbɔ ve ya sinon Emine san lo. Eve tu eve tu ekadena se xɔa be egbe ami dza to le xɔ ya me. Aha, woyra mi lo. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na Mawu nyagblɔla. Edza gblɔ Mawu nya na mí. Mawu ame sia mi na míabe pastor bubutɔ ne besi tea mi la ƒo asi kpe lotoo nɛ. Etia míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi Eli. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mi kpɔ ƒo asi kpe o ɖe. Ça, c'est magnifique. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Woyɔnam be Anagbe Eli. Medi be mava ma mawunya vi aɖe kple mi. Míaƒe mawunya be tanyae nye nyɔnu ahasitɔ la. Míɖe tso le Yohanes ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui 7. Miwɔ ɖeka míado gbe ɖa. Papa mavɔ nusiwo katã tɔ mí le akpe da nɔ le egbe ƒe ŋkekea ta. Be woagba kplɔ mí va radioa azɔ mía ene la do go ɖeka va de megbe na nya be ame yi ke si le nɔ dɔ le eƒe dzime le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Míaxlẽm le Yohanes ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui 7. Na ame ɖe kpɔe nexlẽe ne mí. Yohanes ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui 7. Eye esi wogale ebiabia dzi la, efɔ kɔ te eye wògblɔ na wo bena, ame si ke nu vɔ̃ mele eŋuti le mia dome o la, netre kpe la fɔfɔ ƒui. Amen. Amen. Nɔvi veviwo le Yesu Kristo me. Wogblɔ ne mí le ŋkekea me be nyɔnu ahasitɔ ɖe li, ewɔna ahasi. Egba ahasi wɔm keke yewo vɛ lé. Eya ko lia wokplɔe gbɔnɔ Yesu gbɔ. Wokplɔe gbɔnɔ Yesu gbɔ efɔ kpe ɖe asi be wòakɔ ƒui ne woaku, ne wòaku. Eya ke wokplɔe va Yesu gbɔ eye wogblɔ ne Yesu bena nyɔnu ya ahasi wɔm keke ye yewo vɛ lé. Eya ko yewo lia, yewo fɔ kpe ɖe asi be yewoakɔ ƒui. Le Mose ƒe seawo mea, egblɔ be ne ame ɖe wɔ ahasi ko ne wolée ko woaƒu kpe keŋkeŋ wòaku. Ŋuti ta yewo kplɔe vɛ ɖo loo, ta susu kae kpɔ tso ŋuti hã? Eya ko nya ma gblɔ na Yesua, Yesu ŋu ko tame eya le anyigba. Wogba kpɔtɔ bia ŋkeke ye gblɔ na wo bena, ame yi ke ŋutɔ nya be ele woa dome nya be nyemewɔ nuvɔ̃ kpɔ kɔa, netre kpe ƒiƒi nyɔnua ko. Kaka Yesu la va nya ame tsa ne kpɔ nɔvia ŋutome ko wokɔ kpea da ɖe ko dzo. Ne kpɔ nɔvia ŋutome wokɔ kpea da ɖe ko dzo. Ye medzi magblɔ na todzinɔlawo bena, ame ɖe sia ɖe le mía dome awɔ nam vɔ̃. Ya ta míŋgbanɔ ʋɔnu drɔ̃m mía nɔviwo. Ne tsɔ elododo ɖe gblɔ be ne tsɔ asi ɖeka kɔ nɔviwò fia ma, ame ene kpɔtɔea, edze gɔ ŋutɔ loo. Amen. Amen. Miwɔ ɖeka míado gbe ɖa. Papa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míeda akpe nɔ zi ɖeka ke be wogana be míado go wò ɖeka va na be ame yi ke si nana wɔ dɔ le eƒe dzime le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Zibio, za, zibio, za, azibi na zibi, za, za, azibi na zibi, za, za. Amen. Amen. Oyra pastor lo. Amen. Mi se mawunya. Est-ce que nous avons écouté la parole de Dieu? Oui. N'est-ce pas? Oui, tata. Ok. Ye mi so le ye di. Bɔkɔ. Oh. Ye mi so le ye di. Bɔkɔ. Oh yes. Mi nya tata blessing be formula. Mi nye ŋutɔ. Mía sɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlawo ne ɖo kame ne mía ka se ŋu alo. Eh. Todzinɔlawo mi yɔ mi le 91 24 24 65 kudo 98 60 98 62 dzi. 91 44 44 75 92 60 92 62 91 24 24 65 98 60 98 62 pour les coups de fil. Voilà. Mía ye dia? Ok, mía gblɔ histoire drôle. Histoire drôle le mia sia? Mais quelle na mi histoire drôle de quoi? Ok. Oyɔnam be Susu Angelo. Ŋdie ma gblɔ, ŋdie ma do ŋkokoe na mi. Ŋkokoe ya eku ɖe pastor ɖe ku do ebe gbegɔmeɖela ŋuti. Míase woabe gbea ɖa. Nous sommes encore là. Míegba kpɔtɔ li ke. Repentez-vous. Mitrɔ le miaƒe dziwo. Ne vous affolez pas les uns les autres. Migba lé afɔ ne mia nɔnɔewo o. Sinon le pied mort sera droit. Ne afɔku la va dzɔ. Ne vous comparez pas aux autres. Migba sɔ compare nɔ ŋɔ mia nɔviwo. On a écrit dans la Bible que. Parce woŋlɔ ɖe Biblia me bena. De ne pas mentir. Mi ŋgba manti o. Si vous mentez. Ne mi mantia. Dieu va vous punir. Mawu la sɔ pini wɔ mi. Quand Jésus était à Galilée. Gake me Yesu le Galite wa sɔwɔe. Satan lui a trahi. Oh, Satan akɔkɔ ɖe trahi dzi wole yie. Parce que je sais à moi que. Pasɔ be le hɔe. O be ŋka. Eye nya ke me gblɔ ɖe ne ɖe gɔme wa. Nya o magɔ dɔ na ŋku. Ee. Pasɔ be wòle hɔe. Yɔ leke pasɔ la te hɔe ɖoa? Hã wonya wòle dɔ me. Eso ya. Akpe kaka loo. Yo. Ok. 91 24 24 65 98 60 98 62 pour les coups de fil mi ɖo kame fa ɖe mia ka seŋu loo. Míaxɔ ame ɖe le kame. Allo. Allô. Bonjour. Bonjour tonton. Mia nya mia ŋkɔ. Mi ne bu tonton Sadrake. Mi yɔ mi tso. Tse de asɔme. Asɔmetɔ fɔ ma. O fɔ nyi ɖe lo. Egbea le tonton si lo. Yo, me va ado ŋusẽ ɖeviwo ŋdi ya kɔa. Akpe kaka. Ya o dze adɔgba. Yiyo lo. Mɔ me yra wo. Amen. Mɔ me yra wo be tonton tsa. Amen. Tata. Oui. Question ale ɖu ŋusẽ ɖeviwo lo. Aha. Tala gbɔdɔ me vi ɖe ka. Ok. Yo, oh, mi wɔ biabia mi wɔ enua plateau vɛ na ame sia ame lo. Bena ne mi la te ɖo eŋuti miakpe ɖe ɖeviwo ŋuti ne wo ne to le xɔa mea mia ɖo eŋuti mu nene oa mi dza tu wo ɖo fia. Oh, ke mi kpɔ mi ba si. Yo. Eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Ok, mi wɔ mɔnukpɔkpɔ mi de akpe na tonton mi de ee ŋdi bɔkɔ na asɔmetɔ kekem. Mi ŋlɔ be miatɔ Loglo Bruno ne le to dia mi wɔ kuku spécial ne ame ɖe le kame miaxɔe. Oui, allô. Bonjour tonton. Allô. Allô, bonjour. Allô. Bonjour monsieur. Radio mu le mia fofoa gbɔ ne te gogo radio ɖe game ne ba te se mia ŋkɔ nyuie ɖe. 91 24 24 65 98 60 98 62. Allô. Allô. Bonjour. Bonjour. Mia nya mia ŋkɔ lo. Mɛlɛku Gabriel Kɔmla tso Have. Have tɔ fún Awo fɔ nyi ɖe. Egbea le mia gbɔ lo. Oh, viwo mi sia evivi nu ye ŋutɔ. Akpe kaka. Ɖevi ma do ŋusɔ be ne woakplɔ nu nyui ɖe. Ok. Eye woanɔ wo dzilawo bum. Akpe. Elabena ɖevi yi ke ne nyo ŋu fofoa kple dadawo la, Mawu ƒe asi nɔnɔ woƒe agbe dzi. Ta nua ɖo woava ɖo to wo dzilawo ƒe agbe me, Mawu va Mawu la do wo ɖe ŋgɔgbe loo. Amen. Wò ame yi ke nu sia hã Mawu nedo ŋusẽ wò. Amen. Bena nànɔ yiyim ɣe sia ɣi loo. Amen. Eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Yeah. Mi do gbe na have tɔ kekem. Kpɔ be mianɔ bu mia dzilawo loo. Ah, celui qui est ami de Jésus respecte ses parents. Allô, ame ɖe le kame miaxɔe. Allô. Bonjour. Maman, bonjour. Mianya mia ŋkɔ mia dada. Ɖe kuku enye nyɔvie, mama Kevin. Aha, mi yɔ mi tso. Asɔme. Asɔme gbea le mama. Ah, wòm di be mado ŋusẽ ɖeviwo ye. Ok. Abiɔ mato na wo bena leke wole wɔ nua la wo ne bu woabe tata. Akpe. Leke tata le fiɔ nu wa wo ne bui loo. Yolo. Mado ŋusẽ wo loo. Yolo. Woawoe nu loo. Yolo. Amen. Amen. Ok, ŋkekea ne nɔ kpɔ nyɔ na mi loo. Bye bye. Yo, mi sɔ le ye di alo. Ame ɖe le kame. Allo. Allô. Bonjour, tonton. Bonjour, Nisɔmidɔ. Nɔni sɔ mianya mia ŋkɔ. Woyɔna be Kɔsi Yɔbo tso Dalave. Aha, Dalave tɔ fɔ na mi ma. Wofɔ keke Akpe na Mawu gbea le mia gbɔ loo. Ɖeviwo mado ŋusa ɖeviwo. Akpe kaka. Leka mi le kplɔ wa edzɔ dzi na ŋutɔ. Akpe. Ŋgblɔ na mi nyitɔ tsã be ne nyi be madidi wa ŋutsa vinye la va ɖo mia gbɔ. Yes, edzɔ dzi na mi. Question wo ke le ɖo se ŋutɔ. Ok, mi dzi be wo ne zu enua ame spécial woe. Ŋutɔŋutɔ. Akpe kaka. Akpe na mia tsã loo. Ŋutsu mia va xa dzi me ŋdo gbe na yɔbo tu me kɔƒetɔwo loo. Woxɔe kekem loo. Ŋkekea ne nɔ kpɔ nyɔ na mie. Enyo le Mi zã do ɖe. gbe na Dalave tɔ kekem bye bye. Bye bye. Ok, 91 24 24 65 98 60 98 62. Aha, histoire drôle de gbalẽ alo? Míaxɔ ame ɖeke ŋgbɛ. Bonjour tata. Allô? Allô, chérie Coco. Allô? Leke mi fɔn ɖo? Allô? Allô, mi le se mia ŋkɔ. Radio mu le mía dada gbɔ. Ne te gogo radio kpɔa ne mía se mía nɔnɔ be gbe. Oui, histoire drôle. Ele Eli si. Egbea le gbɔ Eli. Le du ɖe mea, woaza ɖu ŋkɔa. Ŋutsu ɖe yi fiase me ebe yeadze Fanta ame eve. Eye yi fiase me kɔ nyɔnua bia se bena ɖe yeatsɔ pipɛti kɔ kpe ɖe ŋutia. Ye nyɔnua bena ye ŋutsua bia nyɔnua se bena ɖe ne ne wosana pipɛtia ye be gratuit ye. Ye amea ke ŋutsu ya gblɔ ne nyɔnua bena ne ɖe asi kpɔ. Fanta ame evea ne va tsɔ pipɛti fafa eyi ke fɔrme nyuie le frizidara ƒe gɔme ne kɔe va nɛ. Vɔa ŋutsu ya menya bena pipɛta ye nu mía kɔkɔ kpena ɖe aha ŋuti hafi nuna. Ne medzi be magblɔ ne todzinɔlawo bena ne menya nanewoa, bia ne woafiɔ loo. Ɛɛ, ewo bena akɔ ne pas demander loo. Ne mi munyɔ kɔ mi bia loo akpe na Sadat woyrɔ gbogbo ɖe. Acclamez, acclamez, acclamez Jésus, acclamez les enfants. Ok, ame ɖe le kame. Allo. Allo. Bonjour. Bonjour. Mía dada mía dze si woe. Woyɔna be Odile ŋutɔ da vi mɔ dzi. Aha egbea le gbɔ. Ɛɛ be mado ŋusẽ nɔvinyewo. Akpe kaka. Ne mado ŋusẽ wò ŋutɔ tsã. Akpe. Eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Ok, ne míasɔ ye dzia míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖewo be yewo dza fefe na mí alo? Mi sɔgbe be miawɔ fefea? Nyawoa, masɔ mi kura na mia? Ok. Egbea le mia gbɔ. Arma. Mama. Va. Mama me ɖe kunyea. Enya be gaɖa ɖiɔ tsɔe. Ɛɛ. Fefewɔwɔa le fefea wɔm sugbɔ akpa. Nukola ɖiɖi fefewɔwɔ kpɔtɔ ɖiɖi lɔ. Yo, ɛɛ, mama me se. Ne li amla ya le akɔ de gbedodoɖa me ne Mawu nakpe ɖe ŋutiwò. Yo. Sukuviwo mi lea? Sukuviwo mi lea? Egɔme mía ƒoƒo ku ɖe sukuvava le game dzi ŋuti kple sukuvava gbe sia gbe ŋuti. Ahan. Titsa bonjour. Bonjour. Edze ma kpɔ kplɔ ɖe nya ɖe kpɔ vi ɖe. Ahan. Titsa, evinye evinye Messia. Messi ke ma. Messi Bɔbi. Meya na mo, melã titsɔ. Ne ya ne yam gba egba le tsi ɖeka me godo kaka yam. Ne le tsi egba yi keke tɔn. Egba tsa mele tsi ke va suko. Ne ne me bla me ko ɖe. To axadzi ne kpɔ agblɔ fiɔ ya. Enya ma mesese o, míawɔ enya ma le xɔme fia. Eda kɔ le ma ti dɔn. Eyi zã ɖe. Yo. Sukuviwo mi lia? Sukuviwo mi lia? Ekpɔ ame kewo míaƒo nu ƒo ku ɖe sukuvava le sukuvava gbe sia gbe kple sukuvava game le game dzi ŋuti vɔa, programme va trɔ. Ta míaƒo nu ƒo ku ɖe kɔkɔenyenye ŋuti. Mese be ame ɖewo le mia dome, womenya na amewo ne wonya ŋu egba, egba yi ɣleti ɖeka megbe kafi egba nya ŋu. Ne wonya ŋu, ne ɣleti egba, egba yi ŋkeke ame etɔ̃ megbe kafi egba ɣleti. Exemple. Exemple. Merci Bobby. Merci Mayana Vo. Mi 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 tɔ ƒe ɖe ta. Mi tɔ mɛsɛ ɖe ya. Merci va. Mi trɔ tɔ ƒe ɖe ta. Medze mate adzi magblɔ mía dzilawo bena ne míewɔ nane le aƒe mea, nu yɔ mí ne woagblɔe ne mí. Evelia magblɔ míaƒe nufiala kple mía kplɔlawo bena ne mía dzilawo kɔ nya ɖe baba gbɔa, nu yɔ mí woagblɔe ne mí. Menyo be woagblɔe le dutoƒo. Ŋukpee nye ma. Eyi ke ŋukpe Mesia, egbe sukua ŋugbaba sukua sɔ lo. Akpe. Eyɔ, mi ŋgba na ne ɖeviwo ne gbe sukulu o lo, todzinɔlɔ, akpe na mía nɔviwo lo, woyra mi lo. Vous êtes bénis. Un auditeur en ligne, bonjour. Ame ɖe le kame, allo. Allo. Allo, mía nɔvi, mía dzesiwoe. Ŋkɔ ye ta Jajo Victoria. Victoria, oyɔ mi Sophie kɔ. Asɔbe. Asɔbe tɔ fua. Egbea le gbɔ lo. Mema mema do ŋusẽ ɖeviwo. Yolo. Akpe kaka lo. Akpe nɔ tsã lo do gbe ɖa tɔwo lo. Yo. Bye bye. Ebe be yeado ŋusẽ ɖeviwo lo. Ah donc edzi mu dzɔ mi be mi nyi ɖeviwoa. Ebe yeado ŋusẽ ye dada ku ye fofo lo. Ah edzi dzɔ mi azɔ. Ok. Minya nu ke miawɔa miaxɔ ame ɖe le kame. Allo. Allo bonjour. Mi ɖiɖi volume na miaƒe radio ne miase mia ŋkɔ nyuie ɖe. Allo. Ah mia fofoa gẽ alo mia dada ya. Eɖiɖi le ka dzi. Oh mi musɔ ekpe da ɖe gɔme fifi o ŋgba dze anyi o lo. Aha mia ye dzia. Ok mi sɔ le ye dzi. Mi se biabia lo. Biabia sɔ kakakaka dze tata ŋutɔ dzi. Tata kɔ alɔ yi dzi kpo sɔ biabia na tɔntɔn. Exɔea? Yɔ tɔntɔn xɔ biabia. Tɔntɔn woe zɔ lo. Oh, mi sɔ ya mi sɔ micro na tɔntɔn kaba kaba. Ke mi le wɔwɔ. Tonton, bonjour. Bonjour. Ok, míadze si tonton tɔxɛ ɖe. Oh, woyɔna be Adzoyi Kwame Dzidzɔm. Dzidzɔmi so asɔme hamea mi kplɔ ɖeviwo va. Ewa. Oh, bon tonton kplɔ ɖeviwo va ewɔ si wòle dati na ɖeviwo vɔ wɔn ŋutɔwoe le ku kpɛa. O efiɔ wo kpɛ kuku ya alo leke ɖeviwo kaka va le ku kpɛ o. Bon nye fiɔ wa mawoe to dzi ŋsɔ fiɔ. Eh. Donc efiɔ be mi kpla kpɛ kukue wa lo. Eh yewa. Ah, est-ce que ça a été difficile? Comment ça a été? Comment ça a été? Quelqu'un pour nous narrer l'histoire? Comment ça s'est passé? Ça a été difficile au début? Quelqu'un pour nous dire ce qui s'est passé jusqu'aujourd'hui? Au commencement, ça a été difficile pour nous. Et maintenant, Tiens bien le micro. Et maintenant, oui. Par la grâce de Dieu, nous sommes, nous aussi, nous, nous arrivons à faire, à siffler. À siffler. Ah, ah. Tonton, on dit siffler, n'est-ce pas? C'est ça on dit, non? Oui. À siffler. Nous arrivons à siffler maintenant. Et mi le siffler, moi. O yira mi gbogbo ɖe lo. Ee, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ebe la ƒo koko tɔxɛ ɖe na mi vɔa siffler ŋua ŋkpɔ vɔ miagba siffler ɖeka na mi sia. Ame ɖe le kame miaxɔe. Allo. Allo. Hello. Oui, bonjour. Ah, bonjour. Míadze si mi lo. Ah, Kekeli Joshua Tito. Aha, monsieur Kekeli gbia le mia gbɔ. Eh, mbere. Eh. Ma do ŋusẽ ɖeviwo vɔa, eh, gbegɔmeɖela kudo mekolo do ŋku gã dzia, ema evivi na mi ŋutɔ ne miate va xe wɔ ɖeka ne mi hafi miakpa. Ela vivi na mi ŋutɔ. Ehe efe ne ne miahe o. Oh, ma wutu axe kpe na woe. Eh. O vɔ miaɖu nue. Awɔ enyo. Eh, akpe kaka. Ok. Yo, mi se lo. Akpe kaka tonton. Ok, miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi. Je m'appelle Sossou Angelo. Je vais vous lire mon plaidoyer. Plaidoyer, la honte. Qu'est-ce que la honte? C'est le déhonnement, l'humiliation. Ceci naît lorsqu'une personne se sent vulnérable dans une situation donnée. Nul n'est épargné. Les adultes aussi bien que les enfants, car tout être humain a une dignité et des sentiments. D'aucuns pensent que l'enfant est l'être du contraire, a dit que l'enfant est le père de l'homme. Je suis enfant, mais moi aussi je ressens la honte. S'il vous plaît, ne me honnissez plus. Respectez ma dignité, car nul n'est infaillible dans ce monde. Je vous remercie. Merci à notre ami mi wɔ zibio nea alo mi wɔ Fanta ne un Fanta. Glu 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 glu. Ok, egbea le fanfa gbɔ lo. C'est de Jérusalem d'Assomé TG 602 egbea le mia gbɔ. Je suis fort plus que vainqueur. Nous sommes plus que vainqueurs, n'est-ce pas? Oui. On le reçoit ainsi. Oyra mi lo. Oyra mi gbogbo ɖe lo. Aha, miawoe wɔna mi sɔn le yi nuwuwue ya. Akpe na mi kaka miawoe wɔ dɔ kaka lo, miawoe zɔ va lo, alo mi ɖo ŋu ye. Miawoe ɖo ŋu kaka lo. Oyra miawoe kplɔlawo kaka lo. Ok, ne gabu me ne mi gba gbɔna, mi ku miawoe kplɔlawo mi va lo, mi sea. Ne wogbe kpɔa mi ɖo ŋu na wo, miatɔ miadzɔ ga miaɖo ŋu na wo alo. Alo miakɔ kpã na. Mi kɔ kpã. Ne wo gbana, ne mi gbɔna ko mi kɔ kpã ne miava mi sia. Aha, ne mi yia miado gbe na miatɔ mianɔwo lo. Be tata Blessing kpe tonton Florent do gbe tɔxɛ ɖe na wo se. Merci beaucoup, nous sommes presque à la fin. Nous allons demander à notre sœur Akpene de nous faire la prière finale. Kanya do gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ dɔwɔnyuitɔ mi kafo mi do ɖe dzi. Ebi ebi gana be mi wɔ nu ke mi gba kpakpɔ ŋutɔ dze ŋgɔ na mi na akplɔ míaƒe nɔƒe dede. Gbɔa ke ŋgba ƒo gome to vi la to viwo Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Et nous sommes à la fin de cette émission, l'heure de l'enfant épanoui. C'est tout un plaisir pour nous. Blessing Poissonia Florent Kodjotier, les amis de l'église de la Grande Commission internationale Togo, Temple Jérusalem d'Assomé, CDE Jérusalem, TG 602. Et si Jésus tarde à revenir, on se retrouve la semaine prochaine, même chaîne, même heure. D'ici là, portons-nous tous bien. Au revoir les amis. Au revoir.